Bha a h-uile sìon a' tighinn thugam cho furasta mus do thachair an tubaist a dh'atharraich mo bheatha gu bràth. Seo an sgeulachd agamsa, sgeulachd Lori NicPhì. Ruith, cha robh mi a' stad, a' trèanadh a h-uile madainn is gach oidhche. 'S a' buannachadh, bidh thu sna h-Olympics fhathast, a Lori. Chan e ged fhad 's a bha mi a' ruith seachad orra. Bha a h-uile sgath aig mo chasan, bha mi òg, bha mi fallain, bha mi popular san sgoil, bha càirdean sgoinneil agam, ach dh'atharraich sin ann an aon diog. Thòisich e mar iomadh latha eile, dh'èirich mi tràth sa mhadainn, chuir mi orm na trainers agam, agus chaidh mi a-mach airson ruith. Cha robh fhios agam gur e sin an trip mu dheireadh a ruithinn. Florrie bhochd, chan eil thu ceart bho thachair an tubaist. Tha fhios agam, an creutair, smaoinich, ghlac e an cathair-cùil air fad do bheatha. 'S e latha brèagha a bh' ann ceart gu leòr. Bha a' ghrian làidir, ro làidir, cho làidir 's nach fhaca mi an càr a' tighinn. An càr mòr dubh a thàinig orm gun fhiosta. Thachair e cho luath ann am priobadh na sùla. Hello? Cha dhìochuimhnich mi gu bràth na faclan ud. Tha iad fhathast nam cheann. Cha choisich thu gu bràth. A bheil thu ceart gu leòr? Fosgaidh mi. Tha mi, leum mi fhìn. Bhuannaich.